Лассы-лассы сара абри аҭыԥ сыҩсны сцоит. Есымшагьы сылаԥш налықәшәоит ара аус зуа амедеҳәшьа. Сагьаазхәыцуеит, знымзар-зны амедеҳәшьцәа ирызку адырраҭара ҟасҵароуп ҳәа. Убри знымзар-зны иахьа акәзааит. Амедицинаҿ зыда ихәарҭам, аҳақьым ирӷьажәҩан ивагылоу, ачымазаҩ аиаҳәшьара изызуа амедеҳәшьа лусура ҳалацәажәоит иахьа. Аԥсуа гәабзиарахьчараҿы лҭагылазаашьа зеиԥшроу, илыду аҭакԥхықәра, лнапынҵақәа бзианы иабанӡалдыруеи? Адырраҭара агәеисаҿы зҵаара ҭакда иаанхаша. Алхас, ҳдырраҭара аефир аҿы иҟоуижьҭеи шьҭа хышықәса ҵырц егьагым, есымша аҳақьымцәа роуп иааҳаԥхьо. Абарҭ амедеҳәшьцәа зныкгьы ҳарцәымцәажәац. Арахь дара рнапы иану аус даараӡа акраҵанакуеит амедицинаҿы. Убри азыҳәан иҟалома амедеҳәшьцәа рзанааҭ ҳалацәажәар? Биашоуп, Ана, иахьа астудиаҿ дыҟоуп Кәыҷбериа Ламара, амедеҳәшьа. Ибзиоуп, ҳлацәажәоит. Бзиара шәымаз, аԥсуа телехәаԥшцәа, бзиара шәымаз, Ламара Ерасҭ-иԥҳа. Бзиара шәымаз, хәылбзиақәа. Шәаԥхьа аҭамзаара шьҭаҳҵоит, абас харантәи шәахьааҳгаз, Рекантәи, аха шәааҳамгаргьы ԥсыхәа ҳамамызт, акы ԥсышәала ицәажәо афырхаҵа даҳҭахын, ҩба, амедеҳәшьа даҳҭахын, акыр шықәсқәа аус зухьоу, аԥышәа ду змоу, избанзар, ҳара ҳдырраҭара абар шьҭа хышықәса ҳрықәуп аефир ахь ҳцәырҵуеижьҭеи, амедицина иадҳәалоу адырраҭара ауп. Аха знык заҵәыкгьы амедеҳәшьа ҳастудиахь дааҳмыԥхьаӡацызт, убри ҳагха ҳариашарц азыҳәаны шәара шәааҳаԥхьеит абрахь. Иҭабуп. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы заҟа шықәса аус жәуеи шәара? Сара изухьеит аус 46 шықәса. Ари ақыҭа Рекаҿы саанӡа уа Тҟәарчал аус зуан, Аҟармара аус зуан абольница. 26 шықәса ҵуеит Река аус зуеижьҭеи. Ақыҭаҿы еиҿкааны ишәымоума абри раԥхьатәи ацхыраара ахьрырҭо аҭыԥ? Иҳамоуп, ҳәарада. Ақыҭаҿы абас ацхыраара умаӡамкәан аусурагьы иаԥсаӡам, насгьы ажәларгьы угәра рымго уҟазар уигьы бзиаӡам. Ргәы карыжьуам, ҳара иҳацхраауа дҳамазаап ҳәа абас иҳақәгәыӷуеит, ҳәарада. Заҟаҩ нхода Река ақыҭан? Астатистика шәымоума? Река ҭӡыла 104 ыҟоуп, ус ажәлар 440-ҩык ыҟоуп. Аха қыҭа мацара акәӡам, сара сзыдыскыло рацәаҩуп, ари Бедиа ақыҭа, актәи Бедиа, нас Бедиа, Мишвел, Санардо, нас зны-зынла абри Охәреиаагь сыдыскылоит, убри Охәреиаа ршеит Река иԥақәашьи, аха абри ҳара иаҳзааигәоу, ҳқыҭа иазааигәоу аҳәааҿ инхақәоу убырҭ сара сҟны иаалоит. Ицаз амза азыҳәан, абри ианар, нас ԥеруал амза азыҳәан сара исыдыскылеит 346-ҩык. Рыҩбагьы амзақәа. Ус ашықәс инҵәаз азыҳәан 1700-ҩык ачымазцәа сыдыскылеит. 2000-ҩык инархьыԥшуама уҳәо, даараӡа ирацәоуп, шықәсык аҩныҵҟа шәара шәхала заҵәы абарҭ зегьы ацхыраара рышәҭоит. Иарбан цхыраароу ирышәҭо? Аҷаҷахьаақәа рацәоуп, давление шьҭыҵра рацәоуп, инсультқәа абарҭгьы ианыҟалало ыҟоуп. Арҭ еиҳарак ирласны ацхыраара зҭаху ачмазарақәоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Ашәқәа ишәымоума, ишәысҭода? Иҳамоузеи, ампылақәа ҳамоуп, еиҳарак ампылақәа, атаблеткақәа анс иҟоу ачымазаҩ иуҭеит ҳәа уи акагьы аҵанакӡом. Убри аҩыза ачымазаҩ дҟалоит зынӡаскгьы изымжәуа атаблетка, ибзгьы изаҵамҵартәгьы убарҭ ҩызцәа ҟалоит. Ианысҵаз сыздыруам, аха агәра аҟаҵашьа ицәгьамкәа издыруеит, изыҟасҵахьоугьы макьана гәынҷыхьа рмоуц. Амедеҳәшьа лусура зеиԥшроу еилаҳкаарц азыҳәаны амедеҳәшьа лкәал ҳааҭагылеит. Ишызбо еиԥш, ҳара ҳоператор Артур Каландиа дшышхеит, аха ус угәы умышьҭын, сара сара схала сакәӡам. Иахьа ҳара ҳлыцзаауеит амедиаҳәшьа, ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аус зуа Саида Убериаԥҳа. Уи лусура шыҟоу еилаҳкаауеит, иаҭаххаргьы ацхыраара лаҳҭоит. Бақәшаҳаҭума, Саида? Ааи, сақәшаҳаҭуп, иҭабуп даараӡа. Амедиаҳәшьа лымаҭәа анаушәуҵалак ашьҭахь аӡәы сицхраандаз ҳәа уаа ҟалоит. Ацхыраара зҭаху маҷым ҳҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳго аурологиа аҟәшаҿы, ара ауадақәа зегь ҭәуп. Абжьы гоит аҵәҵәа, амедиаҳәшьа лҭыԥ аҿы икнаҳау амыруга иунарбоит иарбан уадоу дахьышьҭоу ацхыраара иаҳәо, ҳаргьы уахь ҳаццакуеит. 11-тәи апалата ахь. Ааи, 11-тәи апалата, акапельница дсыргылеит ашьыжь, ачымазаҩ операциа ашьҭахь даҳзышьҭоуп, уажәы акапельница аанхоит. Только нажал, и они тут как тут. 22 шықәса ҵуеит Саида амедиаҳәшьас аус луеижьҭеи, зықьҩыла ачымазцәа лнапы иҵылххьеит, изныкымкәа лыԥсҭазаараҿы иҟалахьеит лчымазцәа данрышьцыло, анаҩсгьы аимадара акыр шықәса ианрыбжьо, ианеиҩызцәахо. Аԥхьа данааиҵәҟьа ачымазаҩ амедиаҳәшьа дылҿаԥшуеит. Лылақәа ччо, дхааӡа дыччо, алаф ҳәо, ачымазаҩ данылҭагылак, уиоу илшогь илымшогь ҟаиҵоит. Аҳақьым ириҭо анапынҵақәа амедиаҳәшьцәа мҩашьакәа инарыгӡароуп, зегь раԥхьа инаргыланы ачымазара аҭҵаара иадҳәало анализқәа роуп, лҳәоит Саида. Иҟалалоит ҳара аҭыԥҳацәа ихьанҭоу ачымазаҩ ҳиҵагыланы данҳарныҟәо, аха уи ҳара иаҳуалԥшьоуп ҳәа нацҵаны. Каталка дныриаланы, аиарақәа иқәыршәны убыс ишахәҭоу, амаска ҿаҵаны, акалпак рхаҵаны аӡӷабцәа убыс ишахәҭоу днаган операционный аҟны днаган ачымазаҩ дрырҭоит. Саида иаҳзеиҭалҳәеит Аҟәатәи амедицинатә коллеџь аушьҭымҭацәа аӡәырҩы ара аус шыруа, урҭ рахь гәынҷыхьа шыҟам, акыр рзымдыруазаргьы аҵаразы агәаҳәара шрымоу. Ирацәаҩуп аҿарацәа, аҭаацәара иаламлац ачымазцәа анышьҭоу, ас еиԥш зхы-зҿы зхалашо амедиаҳәшьцәа анырбалак, алҵшәа бзиа анаиоуагьы ыҟоуп. Иҟалоит убри аҩыза даара, даже ишԥасҳәари, аӡӷабцәа, нас ара амедиаҳәшьцәа аӡӷабцәа қәыԥшқәа ҳамоуп, аӡӷабцәа хазынақәоуп. Абас ирацәаны ианышьҭоу ачымазцәа еибадыруеит, нас аҭынхацәа ахьцәырҵуоуп. Ус аҷкәынцәа нас ианышьҭоу ыҟоуп, убри аҩыза амоментқәагь ҟалахьеит, что абзиабара анцәыҵуагьы. Ааи, ааи. Саида Убериаԥҳа дҭаацәара, ус ислахьынҵазар акәхап лҳәоит. Ԥсааивгахак анроу акаҳуа ахьыржәуа ауадаҿы Саидеи сареи гәаартыла ҳцәажәоит. Еснагь аччабжь зҿықәыҳәҳәо Саида аԥсҭазаараҿы ауадаҩрақәа рацәаӡаны дрықәшәахьеит. 18 шықәса зхыҵуа лашьа длыԥхахьеит, лабгьы дышҿаз иԥсҭазаара далҵит. Лашьа заҵә Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьрахь данца, лан лылаӷырӡ лзымычҳакәа дишьҭалеит. Убра саншьа иԥҳәыс иласҳәеит, абра сҽылаҳәан, сашьа дахьыҟоу сцон, сан илабымҳәан ҳәа ласҳәеит. Бзиоуп, исҳәаӡом лҳәан, сцеит уахь сашьа дахьааз. Саннеи ус иҳәеит, бзааи, иҳәеит, бааҳәа базҳәада ҳәа, нас зегьы ишраҳауаз дансықәымч, иԥхасшьеит, ихьымӡӷысшьеит, нас аҷкәынцәа зегьы са сқыҭа аҷкәынцәа ракәын, аха иахьраҳауаз сҭахымхеит. Нас еибашьра ҳцацыԥхьаӡа, есымша абас аныҟаз наступление ус иҳәон, ибдыруазааит, амала, Саида, быршьыр бызгаӡом ҳәа. Нас уи зиҳәоз убри акәын, сиршәарц азыҳәан срыцҳаишьон. Саида дышмедиаҳәшьазгьы арратә госпиталь ашҟа дымцаӡеит, аибашьцәа дрылагылан, лашьа иааигәара дыҟазар лҭахын. Лашьа аибашьра деибга-деизҩыда далҵит, иахьа дҭаацәароуп, ахшара имоуп. Саида урҭ дрылагәырӷьоит. 2 сааҭк инареиҳаны ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон, амедиаҳәшьа Саида ҳлыцны лусура ҳацклаԥшуан, аиаша шәасҳәап, маҷкгьы ҳкарахеит. Аӡәы иџьабаа удырырц азыҳәан даараӡа ихәарҭоуп уи икәал уанҭагыло. Иҟалап усҟан аилибамкаарагьы маҷхар, аха зегьы иреиӷьуп, дасу иара иус данаҿу. Саргьы смикрофон аашьҭыхны издыруа аус иацысҵап. Ауаҩы иааиҭаххар ақалақь аҿы ахьышәҭҳәа днеины ахәшәҭирҭаҿы, аԥҭекаҿы ииҭаху ахәшә ааихәоит. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам ақыҭаҿы. Ишәызҭода шәара ахәшәқәа, аҭаҵәах шәымоума? Уаԥхьа ҳара иаҳхәон, ҳара ҳәа зысҳәо ақыҭақәа зегьы убыс ҳаҟаны ҳара ҳхарџьуан. Ҳара анышәҳәо, шәара амедиаҳәшьцәа шәоума иаазхәоз? Ааи, ааи, зегьы харџьала. Харџьала иаҳхәон. Нас абри зны-зынла ҳараион еиҳабы ҳақьымс иҳамоу Қьышьмариа, убригьы ҳалҭо далагеит хәыҷы-хәыҷла, иахьантәи иаалгоз сыздырам, аха уи узхаӡом. Уажәы ношпа цырак аӡәы исиҭеит ҳәа уи цхыраараӡам, уи сгәжьагоуп. Иуԥхьаӡар, зегьы ирацәаӡаны ахәшәқәа рацәаӡаны иалҵуеит. Абас ҟасҵо саналага, дара ақыҭа анхацәа убыс рхәыцит аԥара дара еизыргаларц. 100-100 мааҭ, 50 мааҭ, абас дасу илшо изигарц. Абри даара цхыраагӡас исоуит, аиаша шәасҳәап. Хԥа-ԥшьба нызқь мааҭ анизалак, нас хәыҷык аҟара угәы ҭызгаша ахәшәқәа аугоит. Ну, еиҳарак уаҩы ииҭахқәоу ахәшәқәа. Раԥхьатәи ацхыраара. Раԥхьатәи ацхыраара. Ари раԥхьатәи ацхыраара ҳәа уҳәоит, аха убри аԥхьатәи ацхыраара имоур ачымазаҩ дҭахар алшоит, убарҭ ҩызцәа ачымазарақәа ныҟәо. Ақыҭаҿ ахәыҷқәа рзы авакцинациа ҟарҵома? Ахәыҷқәа алаҵа рзыҟаҳҵоит. Ианиуа, ара ахшараиурҭаҿы иҟарҵоит, нас ҳара иаҳусуп. Ахәыҷы иоуроуп иара ихәҭоу. Ирылшозар, шәара ауада ахьшәымоу уахь инаргоит ачымазцәа, аха иҟалалоит уахынла уаҩы акы даныргәамҵуа, иҩныҟа анеира аншәықәшәо, усҟан амашьынагьы шәымазароуп, ус еиԥш аҭагылазаашьақәа шәрықәшәахьоума? Урҭ рҩызцәа ирацәаны срықәшәахьеит, уахынла игараан сгыланы, сыргылан сыргахьеит, насгьы амашьына аазго дара роуп ачымазаҩ дызмоу. Зынӡак акгьы ыҟаӡамкәа иахьыҟоу, нас ҳа ҳтәала ҳамцогьы ыҟоуп, аха еиҳарак дара иааргоит амашьына, дара, нас сыхәшәқәа егьи ааибаркны уахь сцоит, џьара-џьара ус иҟалахьеит, зынӡа иансыршо аамҭақәа ансоузгьы ыҟан. Асҟак уахи-ҽни аус зуа, аџьабаа ду иаҵагылоу занааҭ шәымоуп шәара. Аулафахәы заҟа шәымои? Убри аулафахәы иазоужьу абыржәтәи аамҭазы иҟоуп 5400 мааҭ. Макьана аҭҵаара ҳәа акгьы аӡам, ишаац иоуп, ҳацырҵоит рҳәеит. Иаҳбап, 26 мааҭ ансоузгьы аус зуан. Уажәшьҭа шәзанааҭ абзиабароуп шәаазго, улафахәымзар ҟалап. Ҳәарада, абыржәы дычмазаҩуп, ауаҩы издыруеит, акапельницақәа ақәсыргылоит сара есымза 52, 70 рҟынӡа. Абас аныҟасҵалак, ачымазаҩ изҿысҭуеит, урҭ рномерқәа зегь сымоуп иҭаҩны, ирызҿысҭуеит, иҟои, шәышԥаҟоу ҳәа. Убри сара исзычҳаӡом, сгәы иазычҳауам еилысымкаар. Бара ачымазара бымоуп ҳәа сарҳәоит зны-зынла, исымазаргьы ҟалап. Амедицинатә еиҳәшьцәа ахьоурыжьуа аҵараиурҭоуп Аҟәатәи амедицинатә коллеџь. Араҟа аҵара рҵоит 400-к рҟынӡа астудентцәа. Иҟоуп афакультетқәа ааба. Аҳәынҭқарратә амедицинатә коллеџь аҿы иҟоуп амедеиҳәшьцәа ргәыԥ, абыржәы ҳадгылоуп иара ахԥатәи акурс, ара аҵара зҵо зегьы аԥсшәа аҷҷаҳәа ирдыруеит ҳәа агәра ҳдыргеит арҵаҩцәа. Уажәы ҳаҩналоит, дара алекциа рымоуп, ҳарыҿцәажәап. Абзиара шәымаз зегьы! Аԥсуа сектор аҿы аҵара зҵо амаҭәарқәа зегьы аԥсышәала акәӡам ишахысуа. Акык-ҩбак рыда егьырҭ зегьы урысшәоуп, аха арахь ирыдыркыло аԥсшәа рдыруазароуп. Арҵаҩцәа ргәаанагарала, анаҩс русураҿы акыр ирыхәоит. Аԥсны ҳауп, абольница аҟны уахьнеиуа, абыргцәа ақыҭараҟны ианаауа изахьӡу рзымдыруа ыҟоуп, арҭ аԥсышәала ианырдыруа, абри ианырҵо ахәыҷқәа анатомиа, абри ауаҩы ҳәа иоуп, Пиотр Кәыҵниа ишәҟәы, убри ирхеидырхәоуп. Ахԥатәи акурс, ара зегь ҭыԥҳацәоуп, амедеиҳәшьа лымаҭәа ршәуп, иҳаӡбеит минуҭқәак ҳаарылатәан алекциа ҳазыӡырҩырц. Уажәы астудентцәа даараӡа аинтерес зҵоу атема иалацәажәоит, ауаҩы ирҳәарахқәа ирызку, аха ишызбо ала, рхы иадырхәо амыругақәа рымаӡам, ирқәу даараӡа иԥсыҽуп, иажәхьеит. Ихыбжа-ҿыбжан иҟоу акыр шықәсақәа зхыҵуа амыругақәа роуп рхы иадырхәо, иаҳҳәап, акапельница цынхәрас абас еиԥш иҟоу ажьышьҭ иалху акружка ду. Астудентцәа ахәышәтәырҭаҿы ианнеилак, аԥышәа рымамзаргьы, амедеиҳәшьа ус рнапы иадыруазароуп. Уи зыҟалом практикада. Сара агәыраҵашьа сроуны уажәы сҵеит акапельницақәа рааҵара. Аҵараиурҭа ианалгалакгьы ус имариам аусурҭа аԥшаара, насгьы амедеиҳәшьа луалафахәы маҷӡоуп, заҟа ыҟоу жәдыруама ҳәа срызҵаауеит. 5 анызқь. 5 анызқь мааҭ мызкы ибоуа бара бақәшаҳаҭума аусура? Уигь сазымхәыцӡац макьана. Аԥсуа гәыԥ аҿы аҵара зҵо реиҳараҩык ақыҭа школ иалгаз роуп. Урҭ маҷк ирцәыуадаҩуп аколлеџь апрограмма ашьҭкаара. Аԥсшәа бхы иабырхәома, уи сыхәоит ҳәа ибыԥхьаӡома? Ааи, Аԥсны ҳанхоит, аԥсшәа уаха залгахып, быцә ухамышҭыроуп. Бусураҿы исыхәоит ҳәа ибыԥхьаӡома? Ааи, исыхәоит ҳәа сыԥхьаӡоит. Иабабыхәо? Еиҳараӡакгьы, ну, абыргцәа ақыҭара аҿынтә иааиуеит, ухатәы бызшәала уанрацәажәо, иаҳа ргәы ҽакала иаҟәлоит, ҽакала ирызнеиуеит. Ахәышәтәырҭақәа зны-зынла агәынамӡара аадырԥшлоит аколлеџь иоунашьҭуа амедеиҳәшьцәа рцарадырра ахаҭабзиарала аҟәуп ҳәа. Иҟалап аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр идырмаҷыргьы, аха иахьазы аҵараиурҭа ныҟәызго астудентцәа рҵара иахыршәаауа аԥара ауп. Зегьы иреиҳау шықәсык 14 нызқь мааҭ ыҟоуп. Хәыда-ԥсада аҵара рҵоит иҷыдоу асоциалтә категориа иаҵанакуа, насгьы 10-ҩык арҵаҩцәа руалафахәы аҳәынҭқарра ирынаҭоит, егьырҭ астудентцәа иаларгало аԥара ала ирзыршәоит. Ԥсышәала амаҭәарқәа алагалазар цәгьа ҳбом. Иаҳҳәап, абиологиа, иаҳҳәап, анатомиа. Избанзар, ақыҭа ашколқәа, аиеи, ақыҭа ашкол аҟынтә иааз роуп, убырҭ аурысшәала аҵара маҷк рцәыуадаҩуп. Аԥснытәи амедицинатә коллеџь аартын 1931 шықәсазы. Аԥсны аибашьра анцоз ари ахыбраҿы ақырҭқәа рыр аштаб еиҿкаан. Уи нахыс иҟәаҟәа-чаҟәан иҟаз аҭӡамцқәа аколлеџь ахатә харџьла еиқәырҽаҽо иааиуеит, аха иааидкылан афинанстә цхыраара шамам акыр ианыԥшуеит. Ламара Ерасҭ-иԥҳа, шәара асовет система ауп адырра шәызҭаз, усҟантәи аамҭазы акәын аҵараиурҭа шәанҭаз. Усҟани уажәи шәусураҿы ижәбома аиԥшымра, излеиԥшымгьы ыҟоума? Аӡәгьы игәы иалымсааит еиԥшӡам. Системаӡам уи, дасу иара иламыс, иара ихапатәу сзашьҭоузеи ҳәа иҟоугьы рацәаҩуп, усҟангьы ус иҟаӡамызт, усҟанҵәҟьа. Ус аҵара башәҵоз? 70 шықәсқәа, 72, абарҭ ашықәсқәа Аҟәа. Аҟәа иҟан медучилище усҟан, ыҟан, медучилище ҳәа, да. Урысшәала акәызма аҵара шышәдырҵоз, иҟазма аԥсуа маҭәарқәа, аԥсуа курс? Мап. Урыс бызшәала акәын ишаҳҵоз. Уажәы ақыҭаҿы аус зуа амедеҳәшьцәа зегьы-зегьы аԥсшәа бзиаӡаны ирдыруазароуп, избанзар ақыҭауаа аԥсышәалоуп ишрыҿцәажәо. Иашоуп, иашоуп. Сгәы иаанагоит, ирдыруеит ҳәа аԥсшәа. Избанзар абри Очамчыра араион аус зуқәоу амедеҳәшьцәа зегьы аԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәоит. Уажәы ҳара есымза анҵәацыԥхьаӡа еизара ҳамоуп, Кьычмариа-иԥҳа ҳзыҟалҵоит еизара, дасу иҟаҳҵаз, иаҳуз, шаҟа алаҵара зыҟаҳҵаз ахәыҷқәа, шаҟа иҳадаҳкылаз, абарҭ отчетқәа раҳҭоит есымза, ари закәанны иҳамоуп. Ақыҭаҿы дара рхатә медеҳәшьа дрымамкәа, ацхыраара рызҭо дрымамкәа иҟалар, ишԥарыԥсыхәо, ргәабзиара иахылаԥшуада, рҭагылазаашьа иаҳа иуадаҩхома? Ҳәарада, иуадаҩхо. Аха убарҭ ҩызцәа ситуациақәа аныҟало уажәы, ачымазаҩ цәгьала дангәаҟуа, дзымцәажәо аҟынӡа ачымазаҩ даннеилак, убри ачымазаҩ изыҳәан амашьына уашьҭаланы дугаанӡа, уи аԥсҭазаара далҵыр ауеит. Еснагь шәара Река шәынхомызт, Река аус жәуамызт, ахәышәтәырҭа, Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿгьы аус жәуан. Убри ашықәсқәа шәгәаларшәо, амедеҳәшьа лҭыԥ, лфункциа атәы хәыҷык шәалацәажәар сҭахын. Амедеҳәшьа лфункциа убри акәны, аврач иҟаиҵоз адҵа абӷьыц инын, укәаԥӡа унеин иҟауҵон. Егьыс, нас абри ахалаҭ, нас абри ахылԥа ҳәа иҟоу, уи ушәымкәа ауадаҿы уҩналар азин ҳамаӡамызт. Насгьы уажәы атапочкақәа ҳашьаӡамкәан ашьҭыбжь гар ҳаимаа, ҟалашьа амаӡамызт, уи ахәҭаӡамызт ачымазаҩ иҟны. Ацхыраара иаҳәо даннеилак, шәара ахәшә анишәҭалак адагьы, ишәҭаз адагьы шәиҿцәажәароуп, уи дара бзиа ирбоит, абри рыгәҭыха уарҳәароуп, иахьрыхьуа уарҳәароуп, аамҭа умамзаргьы убырҭ рзыӡырҩыроуп, ԥсихологк иаҳасабалагьы ақыҭаҿы еиҳараӡак. Бзиа ирбоит, ишышәҳәаз еиԥш, убас уаниацәажәо, угәы ныҟауҵо. Ҳаи, бааԥсык, акгьы смыхьуазаап ҳәа, абас игәы аныҟауҵалак, ачымазаҩ даара иацнаҵоит, убри ичымазара иханаршҭуеит еиԥш, абас дҟанаҵоит. Ажәа бзиа, ажәа уеизгьы-уеизгьы сара, зегьы среиӷьым, сара ицәамзар, аха хәыҷы акы гәыҟаҵара бзиа избо. Ақыҭаҿы есымша аԥҳәыс лусқәа рацәоуп даараӡа, аҩнтәи аусқәа, адәатәи аусқәа шәҳәа, арахь ачымазцәа шәаарҭахацыԥхьаӡа ахьышәҭҳәа шәусқәа ныжьны урҭ шәрыцныҟәароуп. Абри зегьы шԥеилашәыгӡо? Уи иаасыгӡам сара. Аҩнгьы исыдыскылоит ачымазцәа, уахьгьы сцоит. Уи сара абри абас иҟаҵатәуп азыҳәан ҳәа сзаангылаӡом. Уажәы ачымазаҩ ҳәа анырҳәа, сара схы убри ачымазаҩ иахьоуп иахькыду. Сыҩны сааргьы уа иҟоуп, џьаргьы ицаӡом, скәытқәа ракәзаргьы џьаргьы ицом. Уаналагах аусура, уаргьы ухы аҳаҭыр убароуп, иззусугьы раҳаҭыр убароуп. Насгьы ачымазцәа убарҭ ҩызцәа ыҟоуп уажәы, нас џьаргьы изымцо, изымаауа, аиаша шәасҳәап. Урҭ, абри усҵәҟьа исҭахым исҳәарц, аха хәыҷык ацхыраара рысҭоит сара аҩны, џьара имшьҭӡакәа убри анысҳәышәтәугьы. Аԥсуаа ишырҳәо, убри амиллион иаԥсоуп ҳәа рҳәалоит. Да. Ҳҭыхратә гәыԥ амҩа иқәлеит Гәдоуҭаҟа, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра анцоз, ара еиҿкаан агоспиталь. Уаҟа аус зуаз амедеиҳәшьцәа рыҿцәажәаразы. Аибашьра анцоз, аибашьра иалгоит, ҳазегь Аԥсны иқәынхо аԥсуаа абас ҳнапқәа еикәыршаны, абас иакәым аӡәгьы иакәым иеимҳәо, абас пату ҳақәибаҵоит ҳәа акәын сшааз, аха мамоу, ус иаӡам. Диана Леиба илгәалалыршәоит 22 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа. Усҟан Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы медеиҳәшьас дыҟан. Диана леиԥш, усҟантәи аамҭазы агоспиталь аҿы аус зуаз амедеиҳәшьцәа рхыԥхьаӡара 30-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ зегь ҳақәымшәеит, шьыбжьышьҭахь иҷаԥшьо рыда аҩныҟа иццакуеит. Ари ахыбраҿы аусуразы аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Ачымазцәа уахынла ишьҭалатәы иҟаӡам азыҳәан, ҽынла рымаҵ аауеит, уахынла ицагәышьоит, нас ирзаауеит. Аригьы палатоума? Аригьы палатоуп. Аригьы палатоуп. Маргарита Аиба лҩызцәеи лареи рхәышәтәырҭа аиҿкаашьа ҳдырбоит, ҳамҩахыҵуеит аҟәшақәа рахь. Аха зехьынџьара иаҳбо сахьа заҵәык ауп. Иҭылашьцаау абжьаларҭақәа, еиқәыхьшәашәа иҟоу ауадақәа. Ачымазаҩцәа аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьаҿы ашьҭалара рҭахым. Уажәы аординаторски аҿы ҳаҟоуп. Абар, абас еиԥш иҟоуп абри ауада. Аҳақьымцәа рҭыԥ ауп иара. Рита Ҭраԥшь лҩызцәа реиԥш 20 шықәса раԥхьа Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус луан. Иахьа ауаҩы ицәеижь ахәҭақәа ҭызҵаауа аппарат ахьыҩнагылоу ауадаҿы медеиҳәшьас дыҟоуп. Раԥхьатәи аппарат иҳауз ауп. Заҟа шықәса хыҵуа уи раԥхьа ҳәа шәзышьҭоу? Раԥхьа, нас, 10 шықәсак ахыҵуеит, ааи, 10 шықәса. Анаҩс ҳҿынаҳхеит ахирургиатә ҟәшахьы. Издыруада, ара аҭагылазаашьа маҷк еиӷьзар ҳәа ҳгәыӷуа. Ахирург қәыԥш дҳамоуп, аха ачымазаҩ дԥиҟартә еиԥш амыругақәа имам, рҳәеит аԥшәмацәа. Абри аамҭазы ҳалаԥш нақәшәеит абри аҩыра. Вход строго запрещён, аха иара операционный блок захьӡу зынӡаскгьы аус ауӡом. Марина Гарцкиаԥҳа 22 шықәса раԥхьа Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аԥҟарҭатә ҟәшаҿы аус луан. Уажәы абри ауадаҿы ахирург дивагылоуп, раԥхьатәи ацхыраара зҭаху анаарго. Аха амедицинатә мыругақәа рыла акыр имаџьаноуп. Амыругақәа иаанханы иҳамаз, иаҳцәырхақәаз ҳамоуп. Аибашьра. Ну, конечно. Ажәмыжәқәа. Ажәмыжәқәа. Ҳҭыхратә гәыԥ аревизиа мҩаԥызго аусбарҭақәа иреиԥшхеит. Ахәышәтәырҭа егьа ҳаҩнагьежьызаргьы, узыргәырӷьаша кадрк ҳвидеокамера обиектив иаԥыхьамшәеит, дара ҳзыҿцәажәаз амедеиҳәшьцәа алаҳамҵозар. Ари атерапиа аҟәшаҿы иҟоу ауадақәа руак ауп. Уанааҩнало угәы каҳауеит. Узықәгәыӷуа ҳәа иҟоу акы заҵәык ауп. Иаарласны ахәышәтәырҭа иҿыцу ахыбрахь ииагахоит ҳәа. Абар, даҽа мызқәак рышьҭахь ҳаиасыр ҟалап, лҳәоит Роза Хәытаба. Лара 50 шықәса рҟынӡа медеиҳәшьас аус луеит. Иара уажәгьы сзанааҭ сгәы ацԥыҳәоит, лҳәоит. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа ҿыц аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аҵыхәтәанынӡа инагоуп, аха амедицинатә мыругала еибыҭам. Условиа бзиак ыҟан, егьин абас џьара ҳныҩнагыланы, хәыҭ абас ҳныҟәалан даҳазхәыцуаз, ҳзызԥшыз ашықәсқәа цеит, ҳаргьы ҳашықәсқәа цеит, бзиарак ҟаларгьы уажәшьҭа ҳара инҳахәозар акәхап, уи ҳа иаҳзырбода? Аибашьраан ахәцәа аиҳәшьара рзызуаз амедеиҳәшьцәа иахьа ргәы зызхьаауа рацәоуп, аха урҭ цәырганы рылацәажәара рҭахым. Аԥсҭазаара иднарҵаз ачҳара акәхап инызкыло. Урҭ руалафахәы иахьа 4000 мааҭ ыҟоуп. Аибашьраан Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ирбоз аџьабаа уахь иалаԥхьаӡам. Уаҳа Река амедикцәа ыҟоума? Иҟамкәа. Иҟоуп, аха ирҭахым аусура. Ирҭахым, абри ауалафахәы аҟәныршьоит, иҵегь ыҟазар рҭахуп. Сара ушьҭа, аиаша азыҳәан, аус суртә еиԥш сыҟаӡам. Сажәрагь сыхьӡеит, насгьы аҩнгьы сымацара соуп иҟоу. Даара исцәыцәгьоуп, исцәыбаргәуп, аха аусура рҭахӡам. Ҩыџьа-хҩык раҟара амедикцәа ҳамоуп ҳара ақыҭаҿы. Ирҭахӡам. Сымацара сыҟоуп шәҳәеит, уи ишԥа, шәҭаацәа уа ақыҭаҿы иҟаӡами? Сымацара сызҳәо, сара схатә ҩызеи сареи ҳаҟоуп, уаҳа егьи аӡӷаб усгьы ара дыҟоуп. Шәыхшара, шәыҷкәын? Сыҷкәын дҭахеит еибашьраан, сыҷкәын заҵә иакәын, уаҳа. Убри нахысгьы шәара абас гәырҩа ду иақәшәаз, изхызгаз аԥҳәыс шәгәы камыжьӡакәа, абас ақыҭауаа рзыҳәангьы аамҭа ԥшаауа ишԥашәылшәыршеи? Сара сгәаанагарала, уи амч змоу, иӷәӷәоу ауаҩы иоуп изылшо. Уи даара ицәгьоуп, аиаша азыҳәан. Аха убри уазымхәыцроуп уажәы, сара абри аҩыза сыхьит ҳәа ухы ларҟәны ауаҩы уи ихаҵымгыло уаҩыза аҟаҵара сара сахәарҭам уаҩыза. Убри иара аибашьра анцоз, абри 2 ииуль азыҳәан ахҭыс иҟаз Тамшь анаҩсан, ҳара ҳҟны ахәцәа ҟалеит, медеҳәшьа дыҟаӡамкәа убыс. Убри ирхәыз ахәыҷы аду сара исыдыскылеит. Сара убри сазымхәыцит, абри аҩыза сыхьит агәаҟра, абарҭ срыцхраауам ҳәа. Уи уаҩрамызт. Усҟан шәыҷкәын дҭахахьазма? Дҭахахьан, да. Иара данҭахаз амш арбану? Ииуль 2, 93 шықәса. Тамшьтәи адесант анӡхыҵуаз. Убысҟантәи иҭан, да. Сгәы иага сыхьуазаргьы, сара ачымазаҩ иҟны саннеи, сгәы акгьы ахьӡомызт. Уажәы ҳара иаҳзымдыруаз уи афактгьы цәырҵит, абри шәара шәхатә ԥсҭазаараҿы ишәхыжәгахьоу ауадаҩрақәа, уи иаҳагьы ҳара ҳҿаԥхьа иаҳагьы шәарҳаракит, даҽакалагьы иаҳагьы ԥхашьарак сызцәырҵит сара, абас шәыргәамҵны шәахьааҳгаз Аҟәанӡа, аха шәанааих уажәшьҭа ҳара ҳтелехәаԥшцәа рахь шәхы нарханы ишәҳәар сҭахуп, аԥсҭазаараҿы ихадоу арбану? Шәара шәыԥсҭазаараҿы ихадоу, иара иҳахәаԥшуа ауаа рахь шәхы рханы ишәҳәар сҭахуп, избанзар аҵыхәтәантәи аамҭазы убас еиԥш иҟоу ачымазарақәа ҳалаҽит Аԥсны, анаркоманиа уҳәома, иара СПИД уҳәома, даара ҳмилаҭ ықәызгаша. Убри атәы шәҳәар сҭахуп. Иара саҭамзаат уахь ҳнаӡанӡа, иара шәара шәқыҭаҿы иҟоума ус еиԥш иҟоу ачымазарақәа змоу? Абри гепатит ҳәа ззырҳәо ҳамоуп. Анаркоманцәа ҳаман, аха уажә хар рымаӡам, урҭ рхы наркылеит, хар рымаӡам, изхьаԥшуа иҟаӡам уажәы. Аха гепатит ыҟоуп. Иҟоуп ус аӡәы. Ҳамоуп, да. Ажәакала, абни азҵаарахь сазыхынҳәуа, хәыҷык ҳажәлар шәрықәныҳәар сҭахын. Ажәлар убриоуп, рхы ҭыдмырхааит. Абри арҩашьыгақәа ҳәа иҟоу убырҭ рхы арымҭалааит. Аԥсҭазаара усгьы кьаҿуп. Дара еиҳагьы идыркьаҿуеит. Иаҭахым убарҭ рҩызцәа. Аҿар роуп, аҿар рахь схьаҳәны исҳәоит, рҽырымшьааит. Убра минуҭктәи агәалаҟазаара азыҳәан аԥсҭазаара ахараҵәара бзиаӡам. Иҟашәымҵан убри, ҭҩызцәа аҷкәынцәа, аԥсҭазаара усгьы кьаҿуп. Шәхы ҭашәмырхан. Уажәы шәара шәзы ихадоу аԥсҭазаара ҵакыс иамоу шәыԥсҭазаара? Сара сыԥсҭазаара ҵакыс иамои? Смоҭацәа сымоуп хҩык. Убырҭ роуп, уаҳа акгьы. Нас абри сусура, ҳәарада, зегь раԥхьа уи ауп исызгылоу. Нас абарҭ алаҵаа аҟаҵара рцәымӷуп ахәыҷқәа рзыҳәан, аҭаацәа. Ари ргәы иалымсааит, ари мдырроуп. Ахәыҷы ихәҭоу иоуроуп. Абриаҟара ачымазарақәа ицәырҵуа, абриаҟара ачымазарақәа иҟоу, уажә нас иахьаҵхазгьы ыҟоуп ачымазарақәа. Абри ахәыҷы изыҳәан еиӷьуп азыҳәаноуп убри ажәлар изҭрыжьуа, иаҳзаауа хәыда-ԥсада, уи ус имариаӡам, аха ҳара иҳарҭоит убас. Иҟаҵатәуп азыҳәаноуп. Анацәа, аҭаацәа, шәазхьамҵлан абри алаҵақәа рыҟаҵара, шәхәыҷқәа еизҳарц ргәы бзианы шәҭахызар, ҳәарада. Ҭабуп аиҿцәажәаразы, даараӡа гәахәарыла исыдыскылеит шәара шәыҿцәажәара сара, иара убас сҩызагьы ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп. Иҭабуп, абзиараз. Абри аҳақьымцәа аԥсышәала ацәажәара шәызцәыуадаҩу? Исцәыуадаҩуп. Иарбан школ узылгаз уаха? 10-я школа. Аа, еилкаауп, 11-тәи ашкол. Арахь аԥсуа шәаруаа рышкол, арахь аԥсшәа ишцәыуадаҩуп шәара. Хәыҷык иҟоуп. Иҟоуп. Аха макьана адырраҭара мҩаԥугонаҵы, сара иусырҭоит. Ҳазалаго удыруа? Ҳазалаго абри ажәа рццакы, амцарцәыҩцәа амца дырцәеит, амцарцәа аамҭа рцәымцеит анауҵалак нахыс, уажәшьҭа адырраҭара ԥсышәала ухалагьы имҩаԥуго. Иахьазы бзиараз.